מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף לז עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. לא חולצין ולא מייבמין. האבן געהאט אין די משנה דריי קעטעגאריס. מיר האבן גערעדט פון א זאך וואס רבנן האבן גע'אסר'ט, כאטשיג וואס באמת איז דא דריי סארטן זאכן וואס רבנן האבן געלייגט אן איסור אויף דעם. די שוואכסטע איז די שבות. דאס הייסט ס'איז א זאך וואס דו קענסט מאכן, א זאך וואס דו וואלטסט געמעגט מאכן, א זאך נישטא קיין שום מצוה נישטא קיין שום ענין אין דעם ס'איז גארנישט. ווי גיין שווימען, ווי גיין טאנצן, די אלע זאכן וואס די משנה זאגט מיר דארטן, זאלסט וויסן דאס איז נאר אסור דרבנן, ארויפקריכן אויף א בוים, נישטא קיין שום ענין אויף דעם, גיין רייטן, נישטא קיין שום ענין אין דעם. און אויף דעם זאגן רבנן זאלסטו וויסן, מיר האבן עס גע'אסר'ט, צוליב עטליכע סיבות ווי מען האט שוין געלערנט אין די גמרא גאנץ אונטן דף ל"ו עמוד ב'. שפעטער האט מען געהאט די צווייטע קעטעגארי, זאכן וואס זענען א רשות. דאס הייסט ס'איז דאך עפעס א שטיקל ענין, א מצוה, קרוב צו א רשות איז עס אבער דאך. און אויף דעם האבן געזאגט זאלסטו וויסן, אויף דעם איז אויך דא אן איסור. און שפעטער האט מען געהאט נאך א קעטעגארי, די דריטע קעטעגארי וואס דאס זענען מצוות. זאכן וואס איך בין מקדיש לבדק הבית, ערכי עלי, חרמין, זאכן וואס זענען עכטיג א מצוה, און אפילו אויף דעם האבן רבנן אויך געזאגט זאלסטו וויסן, ס'איז דא אן איסור אויף דעם, שבת יום טוב קען מען דאס נישט גיין מאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לא חולצין ולא מייבמין, דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס מ'האט געזאגט ס'איז א רשות. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס הייסט, חליצה מיט יבום לייגסטו אריין די מיטלערע קעטעגארי, נישט די מצוה, נישט די זאך סתם שבות, דאס הייסט סתם ווייל דו ווילסט עס מאכן פון די אייגענע זייט, נאר די מיטלערע רשות, מצוה, קרוב צו, אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, דאס לייגסטו אריין די קעטעגארי, והא מצוה קעביד, יבמה יבא עליה, פסוק זאגט מיר אז ס'דא א מצוה צו גיין מאכן יבום, ס'דא א מצוה, און אויב אזוי קומסטו מיר זאגן דאס איז נאר א רשות, פארוואס לייגסטו דאס אריין אין די קעטעגארי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא צריכא דאיכא גדול, אז ס'איז דא א גרעסערע ברודער און מצוה בגדול לייבם, און וועגן דעם וויבאלד די מצוה איז באמת אויפן עלטערע ברודער, איז אויב אזוי אז ער וויל עס נישט מאכן, דעמאלטס פאלט עס אויף דיך. אבער די מצוה באמת איז אויפן בכור. און וויבאלד דו ביסט דאך נישט דער בכור, רוף איך דאס אן נישט די מצוה, נאר וואס דאס די רשות. און זאלסטו וויסן, ס'איז דא אזעלכע זאכן וואס זענען נאר רשות, און רבנן האבן געלייגט אן איסור אויף דעם. ווי מען האט שוין געלערנט אין די משנה, דאס באמת די איסור געזאגט געווארן אויף יום טוב, און יעדע זאך וואס אויף יום טוב איז אסור, האט מען אריבערגענומען צו שבת אויכעט. זאגט די גמרא יעצט אבער וכולהו טעמא מאי, די אלע זאכן וואס מען האט אנגערופן א רשות, ווי למשל א דין, אירוסין, חליצה, יבום, פארוואס טאקע, וואס איז די איסור אין דעם? פארוואס האבן רבנן געזען אז מען דארף דא עפעס מאכן, מען דארף דא מאכן א תקנה, מען דארף לייגן אן איסור אויף דעם, פארוואס טאקע? און אויף דעם זאגט די גמרא, גזירה שמא יכתוב. כ'האב מורא דא גייט קומען שרייבן א פסק דין עט ער שרייבן, א קידושין, אירוסין, עט מען געבן א שטר פאר די פרוי, חליצה, שרייבן א דאקומענט אז מען האט דא געמאכט חליצה, יבום מ'עט שרייבן א כתובה, וויבאלד רבנן האבן מורא געהאט מען וועט דא צוקומען צו אן איסור פון כתיבה, האבן זיי געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן אויף יום טוב און כל שכן שבת קען איך נישט מאכן די זאכן. ואלו הן משום מצוה, די דריטע קעטעגארי איז געווען די מצוה, לא מקדשין, הקדשות, קרבנות, ולא מערכין, די מענטש זאגט ערכי עלי, ולא מחרימין, און געבן זאכן פאר בדק הבית, די אלע זאכן קען איך נישט טון. איז די גמרא מסביר פארוואס, גזירה משום מקח וממכר, ווען מ'האט געמאכט די גזירה אויף מקח וממכר, האט מען געמאכט אין דעם זאלסטו וויסן די אלע זאכן די ליגן אין דעם, דאס הייסט, אזוי ווי איך זע די מקח וממכר מיינט איך נעם ארויס א זאך פון מיין רשות און איך געב עס אריין צו יענעמ'ס רשות, אזוי אויך די אלע אנדערע זאכן דא, צו איך בין מקדיש א זאך, נעם איך א זאך וואס באלאנגט צו מיך, און איך געב עס פאר בדק הבית, ערכי עלי, איך נעם מיין געלט און איך געב עס פאר הקדש, צו איך געב א קרבן, ווייטער איך טויש דא רשות. איז האט מען געמאכט דעם איסור, ווען רבנן האבן געזאגט ס'איז דא אן איסור צו גיין מאכן מקח וממכר, אלץ ממצוא חפציך, אדער מען גייט צושרייבן א שטר, האבן רבנן געזאגט אין דעם ליגט אויך יעדע זאך וואס טוישט רשות, ווי למשל די אלע זאכן פון הקדש טויש רשות, איז דאס א חלק פונעם איסור פון מקח וממכר, וואס דארטן האב איך א פראבלעם פון ממצוא חפציך אדער פון שרייבן א שטר. ולא מגביהין תרומות ומעשרות, מען טאר נישט געבן קיין תרומות און מעשרות. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? פשיטא, מיר ווייסן שוין, דאס איז נראה כמתקן, עס זעט אויס ווי דו ביסט מתקן עפעס א זאך, און פאר דעם איז דא אן איסור אויף דעם, איז דארף מיר די משנה יעצט קומען זאגן, דו קענסט דאס נישט גיין טון, איך קען נישט געבן קיין תרומות און מעשרות? און אויף דעם זאגט די גמרא תני רב יוסף לא נצרכה אלא ליתנם לכהן בו ביום. דא וואלט געווען א צד צו זאגן, ווען איך געב דעם כהן די תרומות און מעשרות היינט אויף יום טוב. דאס הייסט איך געב עס אים איבער יעצט. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אז די מענטשן קוקן דאס אן און זאגן, דו ווייסט פארוואס ער האט היינט געגעבן תרומות ומעשרות? נישט ווייל ער וויל פאררעכטן זיין אייגענע תבואה, נישט ווייל ער וויל אנהייבן צו עסן, ער האט גענוג פאר זיך אליינס, ער וויל נאר טון א טובה צום כהן. דער כהן נעבעך האט גארנישט פאר יום טוב, וויל אים דא עפעס איבערגעבן, דא, דא האסטו אביסל עסן. און פאר דעם וואלט איך געקענט אויסטייטשן, אה, ער טוט דא א טובה, ער טוט א חסד מיט א צווייטן, אזא זאך אוודאי מעגסטו טון. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט אן וואס די optics זענען, אפילו ס'זעט אויס ווי דו ביסט א שיינע איד קומסטו בכלל נישט דא מתקן זיין, און דו וואלטסט געמיינט דאס איז מותר, זאג איך דיר ניין, געבן תרומות און מעשרות, ס'איז נראה כמתקן, און נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'זעט אויס, צו דו פארפאקסט עס שענער צו נישט, דער איסור בלייבט און פאר דעם זאלסטו וויסן מ'טאר דאס נישט טון אויף יום טוב. זאגט די גמרא אבער, והני מילי פירי דטיבלא מאתמול, דאס איז אלעס פירות וואס הייסט ווי שוין קען געבן די תרומות ומעשרות פון נעכטן, און פאר דעם זאגט רבי איד, עס קען געבן נעכטן, עס געדארפט טון נעכטן. אבל פירי דטיבלא האידנא, אבער זאכן וואס היינט ערשט זענען געווארן טבל, דאס הייסט ערשט היינט נעכטן האב איך גארנישט געקענט טון צו דעם, ווי למשל, כגון עיסה, א טייג, לאפרושי מיניה חלה אראפצונעמען פון דעם חלה, וואס נעכטן איך האב נישט געהאט קיין טייג, איך דארף מאכן נעכטן א טייג האב איך שוין געלערנט, ניין, ס'איז בעסער איך מאך עס פריש, איך מאך עס היינט. איז פארדעם יעדע זאך וואס איך האב נישט געקענט טון נעכטן, און נאר היינט, מפרישין קענסטו געבן, ויהבינן לכהן קענסטו עס גיין ברענגען צום כהן. און פארדעם זאלסטו וויסן, חלה, וויבאלד דיין טייג האסט נישט געקענט מאכן נעכטן, האסט עס היינט געמאכט, געזונטהייט קענסטו היינט גיין פורש זיין חלה, און נישט נאר ווייל קענסט עס אפשיידן, נאר אויך קענסטו עס גיין ברענגען צום כהן. זאגט די גמרא, והני משום רשות איכא משום שבות ליכא. לאמיר דא עפעס פרעגן. אונז האבן געהאט דריי קעטעגאריס, שבות, זאכן פשוט, פרייוויליג, וואס יא מאכן וואס נישט מאכן מאכט נישט קיין שום חילוק. שפעטער האבן מיר געהאט די רשות, זאכן וואס שוין דא עפעס דא א ענין אין דעם, א שטיקל מצוה אין דעם, און שפעטער האבן מיר געהאט ממש א ריכטיגע מצוה. אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט. די שוואכסטע קעטעגארי רופסטו אן שבות. א איסור דרבנן. מאכט sense. ס'איז א זאך וואס דו וואלטסט געקענט טון, קלאטשן, טאנצן, שווימען, קריכן. וואלטסט געמיינט דו קענסט עס טון. איז דא א שבות, א איסור דרבנן, ניין קענסט עס נישט טון. אבער די צווייטע מיט די דריטע קעטעגארי, און לאמיר זיך פארלייגן דערווייל אויפן צווייטע קעטעגארי, רופסט עס אן א רשות. פרעג איך דיר איין מינוט, משום שבות ליכא? דאס איז דאך אויך א איסור דרבנן, שבות מיינט אייביג א זאך וואס האט א איסור דרבנן אויף דעם. די צווייטע קעטעגארי, די רשות, איז דאך אויך א שבות צום סוף, רבנן האבן געזאגט, דו טארסט דאס נישט טון. יא, איך ווייס ס'איז א שטיקל א מצוה, אבער דאס איז נישט די ווארט, ס'איז דאך א מצוה. ס'איז דאך א זאך, נישט א מצוה, ס'איז דאך א זאך וואס רבנן האבן גע'אסר'ט. און וואס רופסטו דאס נישט אן שבות ווייטער? והני, און די דריטע קעטעגארי, משום מצוה איכא משום שבות ליכא. ווייטער, פיין, ס'איז א מצוה. יא, יא, ס'איז א מצוה. גיין עפעס געבן פאר הקדש. ס'איז א מצוה. אבער למעשה די איסור דא איז, ס'איז א דרבנן'דיגע איסור, ס'איז א שבות אז מ'טאר דאס נישט טון. און וואס רופסטו נאר די ערשטע קעטעגארי רופסטו אן א שבות, שפעטער טוישסטו צו רשות צו מצוה, אלעס איז באמת א שבות. און פאר דעם וויל איך פארשטיין די לשון וואס דו נוצט דא, וואס טוט זיך דא? אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, אוודאי ביסטו גערעכט. די איסור הייבט זיך אייביג אן ווייל ס'איז דא איסור דרבנן. מדאורייתא וואלסטו אלעס געקענט טון. די איסור איז א איסור דרבנן. און איך וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן לא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא שבות גרידא, נישט נאר די אונטערשטע קעטעגארי וואס דאס איז נאר איסור דרבנן. מדאורייתא וואלסטו געקענט טון, און אפילו נישטא קיין מצוה נישט קיין ענין ס'איז גארנישט אין דעם. דאס איז זאלסטו וויסן דאס איז אסור. אלא אפילו שבות דרשות, נמי אסור. וואלסט געמיינט אבער א זאך וואס איז רשות, אפשר אויף דעם קומען רבנן נישט מאכן קיין איסור אויף דעם, ס'איז דאך דא עפעס א ענין אין דעם, ס'איז דאך דא עפעס א שטיקל מצוה אין דעם, וואלסט געמיינט דאס רירן רבנן נישט אן? זאגט די משנה ניין, נמי אסור זאלסטו וויסן, אויף דעם האבן רבנן אויך געלייגט אן איסור. ולא מיבעיא שבות דרשות דאסור, נישט נאר די צווייטע קעטעגארי וואס רבנן האבן געלייגט אן איסור אויף דעם, אלא אפילו שבות דמצוה, נמי אסור. נאר זאלסטו וויסן אפילו א שבות פון מצוה, דאס הייסט אפילו דו וואלסט דא געמיינט, אה, א מצוה, גיי מקדש זיין, געבן א זאך פאר בדק הבית, ערקי עלי, חרמין, אזעלכע מצוות, דאס קען רבנן נישט קומען צורירן, אויף דעם קען רבנן נישט זאגן ס'איז דא אן איסור אויף דעם. אויף דעם זאגט מיר די משנה יא זאלסטו וויסן, אויף דעם אויכעט. רבנן האבן געלייגט אן איסור אויף די זאכן, און פאר דעם אזוי ווי ס'איז אסור אויף יום טוב, כל שכן אויף שבת, דער איסור איז דא אייביג. האבן מיר ווייטער געלערנט אין די משנה כל אלו ביום טוב אמרו. די משנה האט צוגעענדיגט און געזאגט די גאנצע ליסט וואס מ'האט דא געזאגט איז געווען ביי יום טוב, כל שכן בשבת, און די משנה ענדיגט צו, אין בין יום טוב לשבת, אלא אוכל נפש בלבד. די איינציגסטע חילוק וואס דו גייסט טרעפן צווישן שבת און יום טוב איז נאר צורך אוכל נפש בלבד. שבת אוודאי גיין קאכן, אפגערעדט איך קען דאס נישט טון. יום טוב גיין קאכן? אוודאי צורך אוכל נפש מעגסטו. דאס איז די איינציגסטע חילוק וואס דו גייסט דא טרעפן צווישן שבת און יום טוב. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהו לאמיר דיר דא פרעגן א קשיא. משאילין פירות דרך אריבה ביום טוב אבל לא בשבת. אונז האבן דאך געהאט די פאל פון די משנה, א מענטש אויף זיין דאך האט ער דארטן פירות, נישט קיין שאלה פון מוקצה. איך האב דא א פראבלעם ס'גייט יעצט קומען רעגענען ס'וועט אראפ אלע אלע וואס דו האסט דא אויפן דאך אלעס וועט קאלע ווערן. האבן מיר געלערנט אין די משנה ס'איז דא אן עצה. אז דו האסט אן אריבה, האסט א קליינע לעכל, האסט א קליינע עפענונג אויפן דאך, נעם דיינע פירות, שטופ עס אריין דארטן אין דעם אריין, זאל עס אראפפאלן צום צימער אונטן, און אזוי קענסטו שפעטער protect ן דיינע זאכן עס נישט האבן קיין הפסד. וואס הייסט צורך הפסד? דו גייסט דא פארלירן, האבן חכמים געזאגט וויבאלד די גאנצע זאך איז דאך א שאלה פון טירחה, א קליינע פראבלעם פון טירחה, אבער דאך ס'איז טירחה, יום טוב זיך גיין מטריח זיין קען איך נישט, אבער וויבאלד דו האסט דא אן הפסד, מעג איך מאכן די קליינע טירחה, כ'מעג נעמען מיינע פירות און איך מעג עס אראפשטופן. האבן געמאכט א חילוק, אבער דאס איז דווקא אויף יום טוב. אויף שבת, ניין שבת האב נישט געגעבן דעם היתר, שבת קען איך דאס נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט. דו ביסט מיר געקומען זאגן אין די משנה, ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן שבת און יום טוב אלא צורך אוכל נפש בלבד. יעצט דא איז נישט געווען קיין שאלה פון צורך אוכל נפש, דא אויפן דאך איז געווען א שאלה פון הפסד, האבן געזאגט שבת נישט, יום טוב יא. דאס הייסט אין די משנה מאכט מען א חילוק צווישן שבת און יום טוב. אבער אונזערע משנה דא זאגט מען ניין. יעדע זאך וואס איז נישט דא קיין חילוק צווישן שבת און יום טוב, חוץ צורך אוכל נפש, קאכן, באקן, די סארט זאכן. דאס הייסט אבער אראפווארפן פירות פונעם דאך, מעג איך נישט מאכן שבת, און אוודאי מעג, און נישט יום טוב קען איך עס אויך נישט מאכן. דאס לכאורה זאגט די גמרא האב איך דא א סתירה צווישן צוויי משנה'ס. די משנה דא זאגט מיר, נישט דא קיין שום חילוק, קענסט נישט אראפווארפן, און די משנה פריער האט מיר געזאגט ניין, גיין אראפווארפן, א קליינע טירחה, הפסד, יא, מעגסט עס גיין טון. פרעגט גמרא האב איך דא א סתירה צווישן צוויי משנה'ס. ורמינהי, משאילין פירות דרך אריבה ביום טוב אבל לא בשבת, פרעגט ער וואס טוט זיך דא א סתירה? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, ולא קשיא, נישט קיין קשיא. הא רבי אליעזר, די משנה ביי אונז וואס זאגט מיר איין ביין, יום טוב שבת, אלעס איז די זעלבע, חוץ אוכל נפש, דאס איז רבי אליעזר. הא רבי יהושע, די משנה פריער וואס האט מיר געזאגט איך קען אראפווארפן מיינע פירות דורכן אריבה, דאס איז רבי יהושע. יעצט וואס איז די מחלוקת צווישן זיי צוויי, וועל איך דיר מסביר זיין. דתניא, אותו ואת בנו שנפלו לבור. דאס איז א פאל וואס מען האט שוין גערעדט פון דעם, מען האט שוין מאל געהאט דערמאנט. א מענטש האט אותו, דאס הייסט לאמיר זאגן דער טאטע מיט א קינד זענען אריינגעפאלן אין א בור, מען רעדט דא פון א בהמה דא יא, so איך האב דא א בהמה, א טאטע מיט א קינד זענען אריינגעפאלן אינעם בור, יעצט ארויסשלעפן די בהמה פונעם בור קען איך נישט טון אויף יום טוב, וואס איז די עצה ווי קען איך עס יא גיין טון? די איינציגסטע עצה איז אוודאי אויב ס'איז אוכל נפש, צורך אוכל נפש האט מען מתיר געווען דעם טירחה, איז יעצט בין איך דא שטעקן, איך האב דא צוויי בהמות וואס ליגן דא אינעווייניג אינעם לאך, ארויסנעמען אז איך וויל עס גיין עסן, קען איך גיין עסן איינס. יעצט וואס טו איך דא? ווי ברענג איך ארויס די צוויי בהמות? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, רבי אליעזר אומר, מעלה את הראשון, ברענג ארויף די ערשטע בהמה, על מנת לשחטו, כדי צו קענען שעכטן. גייסטו דא ארויסנעמען די בהמה לצורך אוכל נפש, ושוחטו און עס איז טאקע שעכטן, האסטו מסדר געווען די ערשטע בהמה. והשני עושה לו פרנסה במקומו, די צווייטע עסט אראפלייגן עסן דארטן אין גריב אריין, און מאכן זיכער זי survive ט דארטן ביז מוצאי כדי שלא ימות, און אזוי עסטו האפן ביז מוצאי שבת, ביז מוצאי יום טוב, וועט זי איבערלעבן דארטן אינעווייניג. אבער אויף יום טוב אליין זי ארויסנעמען? נישטא קיין שום היתר. איינס קענסטו ארויסנעמען, צווייטע קענסטו נישט ארויסנעמען. רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, מעלה את הראשון על מנת לשחטו, ער נעמט ארויס די ערשטע, מיטן געדאנק איך גיי דאס שעכטן. ואינו שוחטו, אבער למעשה גייסט נישט שעכטן. וחוזר ומרים, שפעטער מאכסטו א שטיקל און זאגסט אזוי, די ערשטע דאס וויל איך נישט עסן, די צווייטע וואס ליגט אינעווייניג איז אסאך אסאך געשמאקע בעסערע פלייש, די צווייטע וויל איך האבן, די ערשטע ניין די וויל איך דאך נישט האבן. ומעלה השני, נעמסט ארויס די צווייטע, און יעצט ביסטו, האסטו ביידע דא אינדרויסן, קענסטו זאגן רצה זה שוחט רצה זה שוחט, קענסטו יעצט מחליט זיין וועלכע פון דעם דו וועסט האבן. דאס הייסט מיט דעם וואס איך מאך דא א שטיקל, און איך זאג איך וויל האבן די ערשטע, דאס איז די וואס איך וויל האבן. שפעטער האסטו אינדרויסן, ניין דאך נישט, ווייסט דער איז בעסער. אויב אזוי ווערט עס צורך אוכל נפש די צווייטע וואס איז אינעווייניג, און דורך די הרמה וואס דו האסט דא געמאכט, האסטו יעצט ביידע אינדרויסן, און האסט ביידע ארויסגענומען אויף יום טוב. און אויב אזוי וועט די גמרא זאגן, לכאורה דאס איז די זעלבע שאלה, דאס איז די זעלבע פאל ביי אונזערע משנה. דאס הייסט אזוי, רבי אליעזר וואס ער זאגט דו קענסט נאר ארויסנעמען די ערשטע, און די צווייטע דארפסטו לאזן דארטן, איי ס'איז דאך דא הפסד דא, און אפשר וואלט איך געדארפט אלס אלס פראבלעם איז א טירחה וואלט איך אפשר געדארפט מתיר זיין, זאגט מיר רבי אליעזר ניין נישט דא קיין היתר אויף דעם. דאס הייסט רבי אליעזר זאגט מיר ס'נישט דא קיין היתר ביי א פאל וואס איך האב דא הפסד. און אויב אזוי דאס איז אונזערע משנה דף ל"ו עמוד ב' וואס זאגט מיר אין בין יום טוב לשבת איז אלעס די זעלבע, ווייל אפילו דו האסט דא הפסד איז דאס נישט קיין שום היתר גארנישט צו טון. און אויב אזוי די פירות וואס ליגן אויבן אויפן דאך, וויבאלד ס'איז דאך דא טירחא, אז הפסד, דאס איז נישט קיין תירוץ אויף ארויסצונעמען דיין דיין פירות אראפצושטופן יעצט, און פאר דעם לאז דיינע פירות דארט אויבן. נישט נאר שבת נאר יום טוב אויכעט. מה שאין כן רבי יהושע וואס זאגט, דו קענסט גיין ראטעווען ביידע בהמות, פארוואס קען איך זיי גיידע ביי ראטעווען? האט די גמרא פארשטאנען, אה, איך האב דא א פראבלעם פון הפסד, נו אויב אזוי בין איך דא מתיר, זעה איך רבי יהושע איז דער וואס איז מתיר ווען איך קום צו הפסד, קען איך מתיר זיין טירחא. איז זעה איך די פריערדיגע משנה וואס האט געזאגט, פירות קען איך אראפשטופן דורכן לאך און זיי גיין ראטעווען פונעם רעגן. וויל די גמרא זאגן, די צוויי משנות, טאקע זענען א סתירה, די משנה ל"ו עמוד ב' איז רבי אליעזר, די פריערדיגע משנה דאס איז רבי יהושע. אמר ליה אביי, זאגט אביי, ס'איז זייער שיין צוגעשטעלט, אבער ממאי, איך קען עס אפפרעגן, איך ווייס נישט ביסט גערעכט, זאגט ער אזוי, דילמא עד כאן לא קאמר רבי אליעזר התם, אפשר דווקא דארטן ווען די בהמה ליגט אינעווייניג אינעם בור, צוויי בהמות ליגן דארטן זאגט רבי אליעזר, איינס קענסטו ארויסנעמען די אנדערע נישט, אלא דאפשר בפרנסה, דארטן ווייל ער זאגט קוק אהער, כ'ווייס דו ווילסט ארויסשלעפן, כ'ווייס ס'איז זייער נישט בטעם פאר די בהמה, אבער למעשה דו קענסט דאך גיין ראטעווען די בהמה דורך דעם וואס שיקסט אראפ עסן דארטן, דו האסט א וועג וואס דו האסט נישט עכטיג הפסד דא, קענסט אראפשיקן עסן דארטן. און אויב אזוי זאגט ער, מאך מיר נישט קיין שטיקלעך, גיי מיר נישט זאגן אלס הפסד מעגסטו יעצט גיין טוען טירחה, ניין, ווייל דו האסט א וועג צו צו avoid ן דאס, שיק אראפ עסן. אבל הכא אבער דא ביי די פירות וואס ליגן אויפן דאך, דלא אפשר בפרנסה, וואס דא האב איך דאך נישט קיין צווייטן וועג צו ראטעווען, אדער שיק איך עס אראפ דורך מיין אריבער, אדער גייט עס ווערן קאלע פונעם רעגן. און אויב אזוי קען זיין העט ער מסכים זיין רב לעזער, לא העט ער זאגן דא איז נישט אסור, אפשר העט ער מסכים זיין אז דא מעג מען עס אראפווארפן. און פארקערט אויך, אי נמי עד כאן לא קאמר רבי יהושע התם, דארטן ביי די צוויי בהמות וואס ליגן אינעווייניג אינעם לאך, זאגט רבי יהושע אז ס'איז מותר, אלא דאפשר לאיערומי, ווייל פארט קען איך דא מאכן א שטיקל, דאס הייסט, באמת ווען איך נעם ארויס די ערשטע בהמה, איז מיין פולע כוונה צו גיין ראטעווען און עסן די ערשטע בהמה. איך וויל עס עסן, צורך אוכל נפש. שפעטער ביסטו טוישן, האסטו געטוישט דיין מיינונג, ניין איך וויל עסן די צווייטע. פיין, אבער בשעת איך האב ארויסגענומען די ערשטע, איז דאס עכטיג געווען צורך אוכל נפש. בשעת איך נעם ארויס די צווייטע, איז דאס עכטיג צורך אוכל נפש. די שטיקל דאס איז הערמה. און וועגן דעם וויבאלד די גאנצע פראבלעם איז נאר א שאלה פון הערמה, זאג איך דיר פיין מעגסטו דאס טון. אבער ס'נישט קיין היתר אלס הפסד מעגסטו טון טירחה. די היתר איז צורך אוכל נפש. וואס איך בין למטה דא איז די הערמה חלק. אבל הכא, אבער דא ביי די פירות וואס ליגן אויפן דאך דלא אפשר לאיערומי, וואס מען קען דאך נישט מאכן קיין שטיקל דא, וואס גייסטו דא זאגן? וואס איז מיין שטיקל דא? ווי ווי שפיל איך דעם סיסטעם דורך דעם וואס זאל מתיר זיין דא אראפצושיקן? און אויב אזוי, לא, עס קען זיין אז רבי יהושע זאגט ניין ס'איז דא אן איסור אראפצושיקן די בהמות, אראפצושיקן די פירות דורכן לאך. ווען איך האב הערמה, הערמה בין איך דיר מסכים דו קענסט עס מאכן ווען דו האסט עפעס א פארלוסט. אבער דא גיי מאכן? דא איז טירחה, דא איז נישט קיין שאלה פון הערמה, און קען זיין רבי יהושע וואס איז מתיר דארט נישט מתיר דא ביי די פירות. און אויב אזוי דו קענסט נישט קומען זאגן דאס איז רבי יהושע און דאס איז רבי אליעזר, קומט אויס דו האסט צוויי משניות. די משנה דף ל"ו זאגט אונז, נישט דא קיין היתר, אין בין, שבת יום טוב אלעס איז די זעלבע, אזוי ווי שבת איז דאס אסור אראפצושיקן די פירות, קענסטו נישט מאכן יום טוב אויך נישט. פריער האב איך א משנה, פירות וואס איך קען אראפלייגן דורכן לאך מעג איך אראפשיקן דארטן. סתירה צוויי משניות. און זאגן רבי אליעזר רבי יהושע דאס ארבעט נישט. אלא אמר רב פפא פאר דעם זאגט רב פפא לא קשיא. ביסט גערעכט, א גוטע קשיא אבער איך וועל דיר פארענטפערן. הא בית שמאי הא בית הלל. די משנה דא וואס זאגט אונז ל"ו עמוד ב' אין בין, אלעס איז די זעלבע, דאס איז בית שמאי. די משנה וואס זאגט ביי די אריבער איך מעג עס אדורכווארפן דורכן לאך אראפלייגן אזוי, דאס איז בית הלל. ווי די מחלוקת, וואס איז זייער מחלוקת? זאגט די גמרא אזוי, דתנן, בית שמאי אומרים אין מוציאין לא את הקטן ולא את הלולב ולא את ספר תורה לרשות הרבים, ובית הלל מתירין. ס'איז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל, קען איך גיין ארויסטראגן זאכן פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, זאכן וואס זענען נישט צורך אוכל נפש אויף יום טוב. כ'וויל ארויסנעמען א לולב, א קינד, א ספר תורה, כ'וויל עס ארויסנעמען פון מיין שטוב ארויס צום רשות הרבים. זאגט מיר בית שמאי, די איינציגסטע טלטול וואס מ'האט דיר מתיר געווען איז נאר א זאך וואס איז צורך אוכל נפש. א זאך וואס איז נישט צורך אוכל נפש, אויף דעם איז נישטא קיין שום היתר נישט, מ'מעג עס נישט ארויסטראגן. און אויב אזוי, און בית הלל זאגט ניין, בית הלל זאגט זאלסטו וויסן, טראגן אויף יום טוב? רשות היחיד צו רשות הרבים, געזונטהייט, ספר תורה, בעיבי, א לולב, וואס זאל עס זיין, אוודאי מעגסטו עס גיין טראגן. וויל רב פפא זאגן, דאס איז די זעלבע מחלוקת דא ביי אונז, דף ל"ו מיט די פריערדיגע משנה. דא וואס מ'האט געזאגט אין בין, אז איך קען נישט מאכן קיין שום חילוק צווישן שבת און יום טוב, און אזוי ווי שבת קען איך נישט אראפווארפן מיינע פירות, קען איך עס דא אויכעט נישט טון איז, האט ער געהאלטן ווייל דאס איז א טלטול שלא לצורך, גיי רוקן די פירות שלא לצורך, בית שמאי איז דאך דער וואס אסר'ט, און אזוי ווי זיי עסן אסר'ן הוצאה ארויסצונעמען אויפן גאס, ווען ס'איז שלא לצורך אוכל נפש קען איך דאס נישט טון, אזוי אויך טלטול שלא לצורך אוכל נפש קען איך נישט טון. איז דו וועסט דאך נישט גיין עסן די פירות, טאמער נישט אוודאי קענסטו עס אראפנעמען, לכולי עלמא, נאר דו וועסט זיך נאר ראטעווען דיינע פירות. זאלסט קענען עסן מארגן איבערמארגן ווען זאל עס זיין. אויב אזוי, וויל ער טענה'ן די משנה דא וואס זאגט מיר אז איך מעג גארנישט טון אויף יום טוב, אזוי ווי שבת קען איך נישט קען איך יום טוב אויך נישט, דאס איז בית שמאי, אזוי ווי הוצאה קען איך נישט מאכן, טלטול קען איך אויך נישט מאכן ווילאנג ס'איז שלא לצורך אוכל נפש. פריערדיגע משנה וואס זאגט מיר יא, מען קען עס אראפווארפן דורכן אריבער, אה דאס איז בית הלל, אזוי ווי זיי זאגן איך קען ארויסטראגן, קען איך אויך ארומשפילן מיט מיינע זאכן אנרירן און אראפווארפן דורכן לאך. אויף דעם פרעגט די גמרא פשוט, איין מינוט, דילמא לא היא, אפשר וואס איז די צושטעל דא? עד כאן לא קאמרי בית שמאי התם אלא הוצאה, אבל אטלטול לא. אונז האבן טאקע מחלוקת בית שמאי בית הלל, אבער די מחלוקת איז נישט געווען דארטן צו קען איך אנכאפן א זאך שלא לצורך, די מחלוקת איז געווען דארטן קען איך טראגן א זאך מרשות היחיד ארויס צו רשות הרבים, און אויף דעם זאגט בית שמאי ניין, און בית הלל זאגט יא, אבער גיין סתם אנרירן מיינע זאכן, אויף דעם זאגט בית שמאי אויכעט, קענסט עס נאר מאכן צורך אוכל נפש? אפשר נאר אויף ארויסנעמען אויף הוצאה, אבער טלטול, סתם אנכאפן אנרירן, אויף דעם זאגן נישט בית שמאי אז ס'איז אסור, און ווער זאגט אז ל' ו' עמוד ב' איז טאקע בית שמאי? אפשר האלטן זיי גארנישט אזוי ביי טלטול? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אטו טלטול לאו צורך הוצאה הוא. די גאנצע הוצאה, ווען איך נעם ארויס א זאך פון רשות היחיד צו רשות הרבים, הייבט זיך אן מיט דעם וואס איך הייב עס אויף, דאס הייסט איך מאך טלטול. טלטול דאס איז א חלק פון די גאנצע בילד. און אויב אזוי ווען בית שמאי האבן גע'אסר'ט איך קען נישט ארויסטראגן א זאך פון רשות הרבים ארויס פון צו רשות הרבים ס'הייסט פון רשות היחיד ארויס צו רשות הרבים, פשט ליגט אין דעם אנכאפן סתם אזוי זאכן, ווען ס'איז צורך אוכל נפש געזונטהייט קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, אבער אז ס'איז נישט צורך אוכל נפש קענסטו עס נישט אנכאפן אפילו עס ליגט ביי דיך אינדערהיים, ווייל דו מוזט האבן א סיבה פארוואס דו רירסט אן זאכן. און פאר דעם, די משנה דא דף ל' ו' וואס זאגט מיר, אין בין שבת ליום טוב, און פאר דעם קענסטו נישט נעמען דיינע פירות זיי אנכאפן אדורכווארפן דורכן לאך אראפ צו אונטן, איז א שאלה פון טלטול, נישט שאלה טירחה, די שאלה איז טלטול, קען איך אנכאפן מיינע עפלעך וואס ליגן דא, די פירות וואס ליגן דא, מעג איך זיי בכלל האלטן? און אויף דעם זאגט בית שמאי דו קענסט נישט, דו קענסט זיי נאר אנכאפן ווען ס'איז צורך אוכל נפש, און פאר דעם גיין אראפ ווארפן מעג איך נישט. מה שאין כן די פריערדיגע משנה איז בית הלל, וואס זיי זאגן וואס איז די פראבלעם? אזוי ווי איך מעג טראגן א זאך פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אזוי קען איך אויך אנכאפן סתם מיינע אייגענע זאכן. און פאר דעם, יום טוב, ווילסטו גיין נעמען דיינע סחורה און ווילסט עס אראפווארפן דורכן אריבער, געזונטערהייט, טלטול איז נישט קיין פראבלעם, וואס איז יא א פראבלעם? טירחה! טירחה אויף יום טוב, וויבאלד ס'איז אויף א מקום פון הפסד דאס האב איך דיר מתיר געווען. דאס הייסט בית שמאי בית הלל קוקן עס אן מיט צוויי פארשידענע לענזעס, בית שמאי קוקט עס אן אלס טלטול פראבלעם, און בית הלל זאגט טלטול פראבלעם האב איך נישט, איך האב א טירחה פראבלעם, און טירחה פראבלעם קען איך מתיר זיין אויף יום טוב. קומט אויס אז לפי בית שמאי, און רשי ברענגט שוין ארויס, יעדע זאך וואס איך כאפ אן לא שלא לצורך אוכל נפש, איז אסור. ווייל דו זאגסט מיר איך קען נישט נעמען מיינע עפלעך דאס אראפ ווארפן, ווייל איך קען נישט אנכאפן. איך קען נאר אנכאפן ווען צורך אוכל נפש. וואס הייסט יעצט איך בין אינדערהיים, איך האב א גלאז וואס ליגט אויפן טיש, ווען איך וויל נישט טרינקען דערפון קען איך עס נישט אנרירן. איך האב א מעסער, איך האב אלע זאכן וואס ליגן אינדערהיים, איך מעג זיי נאר אנכאפן צורך אוכל נפש. דאס זאגט לכאו' בית שמאי. און אויף דעם זאגט רשי יא, דאס איז טאקע באמת שיטת בית שמאי, דאס איז א זאך וואס אין הציבור יכולה לעמוד בה, און פאר דעם פירט מען זיך נישט אזוי, ווייל מען קען נישט טון וואס, גארנישט קען איך נישט אנכאפן, אבער באמת וואלט בית שמאי געוואלט זאגן זאלסטו וויסן, יעדע זאך וואס דו כאפסט אן, מוז זיין צורך אוכל נפש ווען נישט פאר דעם, זאלסטו וויסן קען איך גארנישט טון. און מיט דעם האט מען יעצט פארענטפערט אונזערע סתירה. קומט אויס, די משנה דף ל' ו' עמוד ב' וואס זאגט מיר איך קען נישט אראפווארפן מיינע פירות, דאס איז בית שמאי, א פראבלעם פון טלטול. פריערדיגע משנה וואס זאגט מיר קענסט יא, דאס איז בית הלל, און פאר דעם קען איך עס אראפווארפן וויבאלד ס'איז טירחה, במקום וואו ס'איז דא א הפסד, און אויב אזוי מעג איך דאס אראפווארפן אויף יום טוב, אבער נישט אויף שבת.